Hér erum við komin til Víkurvagna og höfum tekið tali Bjarna Benediktsson, framkvæmdastjóra Víkurvagna. Hvað þú sett að blessaður, Bjarni? Blessaður. Við byrjum aðeins á fyrirtækinu Víkurvagnar og segir okkur aðeins sögu fyrirtækisins. Hvernig henni háttað? Sko, Víkurvagnar eru stofnaðir í Vík í Mýrdal fyrir eitthvað cirka 40 árum. Ég reyndir ekki með nákvæma dagsetningu á því. Ég aldrei fengið hana almennilega. Og er þar til þess að smíða vagnaftanir dráttavélar og skítadreifara sem hafi gert smíðað eitthvað líka. Síðan okkur setna fyrirtæki selt og þeir sem kaupaði þá flytja það til Reykjavíkur og sameinaði það vélsmiðum sem var hérna í bænum. Og fara þá snúa sér eingöngu að kerrum aftan í bíla, hætta í landbúnaðardeildinni og eru í kerrum sem sagt, aftan í bíla og dráttabeislum. Þannig þróast þetta og þessi fjölskylda sem átti fyrirtæki þá áttu þetta alveg til 2015 þegar að koma nýjir eigendur að. Við förum aðeins í hvaða þjónustu eru þið að bjóða upp á þá kannski helst svona sem að tengist hestamönnum? Nú, við erum að selja hestakerrur frá Ifor Williams, bæði gripakerrur eins og við sjáum hérna og svo hestakerrur sem eru sérstaklega ætlaðar sem hestakerrur og þessar hafi bæði verið reynst vel og nýst vel í íslenska hestin. Við erum að selja varahluti í nánast alla gerðir af kerrum, bremsubúna, ljósabúna og annars slíkt. Við erum einnig með fullkomna viðgerðarstöð, við erum að gera mikið við kerrur og förum með kerrur í skoðanir fyrir fólk og annars slíkt, þannig að við erum raun í getum tekið þetta allt saman. Eina sem við gerum ekki, við smíðum þar ekki. Og allt annað. Þá kannski svona nýjungar eða annað sem er framundan, er einhverjar breytingar í kerru eða hafið þið bara verið ánægð með vöruna sem þið bjóðu upp á? Sko, við höfum verið að fikra okkur aðeins áfram að taka meira af hestakerrunum og höfum við þá verið að aðlaga þær íslenskum aðstæðum. Við höfum breytt innréttinguna mjög. Stæðstu kerrurnar höfum við tekið bara innréttingar lausar og smíðað innréttingar fyrir allt 5-6 hesta. Minni kerrurnar höfum við tekið inn með 2 hesta innréttingu sem að nýtist vel eða ætla að vera með 2 en við höfum líka breytt þeim fyrir 3 hesta. Og svo að koma núna á næstu vikum alveg ný lína í hestakerrunum frá Ifor Williams sem mjög spennandi og svona nútímalegar og mjög flottar kerrur. Sko. Og eru þessar kerrur allt frá fyrir 2 hesta og upp úr eða? Frá 2 upp í 6. 2 upp í 6. Og allt saman kerrur, flestar hestakerrurnar getur tengt hrossin fram úr. Og undirvagnin bara eins og á öllum, nánast öllum Ifor Williams kerrunum, blaðfjaðrir og bara sterkur búnaður sem þolir okkur vel. Svo eru þið líka veit ég til að þið eru að setja dráttarkúlur aftan á bíla. Það nú ekki síður mikilvægt fyrir fólk sem ætlar að draga hestakerru að vera með rétt að búnaðan til þess. Það ekki rétti mér? Jú, það nú í lálega forsendur þess að geta nota kerruna að það er að vera með dráttabeisli. Við erum að setja dráttabeisli undir nánast alla gerðir af bílum. Við bæði flytjum inn beisli. Einnig erum við að smíða beisli undir bíla. Annarkort hérna beisli sem fást ekki annars staðar eða ef er einhver séróskir með það. Og einnig erum við að taka mikið af eins og bílum sem eru að koma frá Ameríku og breyta rammasbúnaðinum yfir í Evrópubúnað. Þannig að við erum mjög stórir í því líka. Þannig að það er bara bjartir tímar hjá Víkurvögnum og hestamenn hvattir til þess að hafa samband eitthvað bjátar á. Já, endilega. Allt nema bara hrossin. Takk ég ekki við þeim? Nei, ég heldur að gerum lítið þeim. Við getum smurt nakkana. Já, það er smýra nakkana. Bjarni, takk fyrir spjallið og gangi ykkur vel áfram. Takk fyrir. Takk fyrir komuna.